Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík, 12 mac, 2019. Ainur Kawalo. Yián óilde dusára part. Bormá sorkare ar Bormár midiyaye Gambiya decór burai gorá cúru goijjé, onora ze ziyántu faro, hítarar buraire keéngorí ósibo hoódde cis yiánore, hon point loiyóre dóriyóre ósibo en hoódde cis yián. Tará gán tará sóoli zane, yar baade yó bol zodi goróinna táile, bol doinna táile, fiañáraye ettóttor huñza ókkol loi zagói. Uggúa fiañára hísab goillé, uggúa bátor hísab goillé fiañára 50, 100, 200 óibo. Hé dur uggúa bátor uzon, lekin uggúa bát uggúa fiañáraye loi zargói de. Bol hódin héndilla. Tóile hás goríyore kiyal goró, ítarar ki ki aib ókkol neelar, ítarar razaye dinor mazé maiyafua houware de asé, adomabazi goittó. Ar ítarar decór square hottór, eçé ehón hoiyúm tuáñre. Toi square hottór, ar ítarar decór mazé de asé hórafi ham ki solto, ítarar decór mazé zulum goijjé de ki asé. Ei sób cis ókkol Bormár decíttare, Bormár midiyaye fúnar. Foila cúrur mazé ítara decíttare fúnar de, Bormá loiyóre, Gambiya loiyóre honó ekkán ki nái, sás soimú nái, en hoór. Honó ekkán sás soimú nái, honó baza nái. Bormá loi Gambiya loi kende, honó baza nái, honó sás soimú nái, en hoór. Giya noni, sofara, embassy eçé ki gurar anda dedde né. Honó ekkán sás soimú nái de óile, embassy zibá asé, íba ki eçé gurar anda dedde né, Bormár embassy háliye daháilo maincé, video gorí daháiye, ar eçé bout dhoilla bodhoilla gorí óre daháiye Bormár embassy r office, salo uore, bout ataki diye, shotor uore. Tóile honó ekkán sás soimú nái, midiya ola ókkole hoódde decór maincóre utal goródde. Ar cis ínoré buzí, ó mor decór báiyain, cis ínoré buzí, endilla cis ínoré buzí, uda uron, duron, hóbor tuon, hé no, ze ekkán cis honnán tuáñí lekí fariyum hoódde, yían mazé lekón. Ehón Facebook ore de asé, Facebook zibá asé, ibáre bicí follow goré, ibáre bicí saá. Twitter hoóde ibáre bicí follow goré maincé. Tuáñra ze ziyántu faro, héçe héndilla cis íba lekó, decóittar antas loi. Bormár mazé, Bormá loi Gambiya loi honó sás soimú nái. Héçe sás soimú no táile, embassy híbaye ki gurar anda dedde né, eé? Gail no dilam de diya, híbaye ki gurar anda dedde né, ki ham gorédde íte? Íte kiyólla eçé roiyé? Midiya ola foila cúrot honó sás soimú nái hoi decóittare fúnar de, tulí dedde, utal tal gorédde, no? Dusára part. Toi, hóde Bormá loiyóre ítara loi zottót honó ekkán hál hálotor uore thuno, toi, yar baade zaiyóre tará zulum goijjé de. Híyan ítarar uçí aiccé, tarár decór map hottór, dóro na, Bormár mazé sobse cóñço map bóle Keyaprini hóde, Keyaprini. Toi yíaiyó héttor hóde square mile, sairó mikká gulguilla mile hottór, Bangladecótti baró, Bangladecót yían 57,000 square mile asé. Tóile 57,000, dóro na, aró 100 200 foijjonto asé. Gambiya ziyán hoór 40,100. Agagura guñça miliyóre dec asé de hottór 40,100. Ei 40,100 dec yían loiyóre, engoriyóre, yíanor mazé engori, ki aiccé de, ki power loiyóre, Bormálla buliyóre, etó dec ekkánore ken, eneriya, fúta thunire ken átire lati mailló, kiyór gorome benge bóle mura hañsa hañsa hañçi zadde re átire lati maijjé atikká ma dóriyóre. Átiye dóriyóre bacár bisar diyé goi. Mane, kiyór fucá, hóde añcthuainni fucá ekkán bóle bengor galor mazé asé. Bengor galor mazé añcthuainni fucá yían asé de, étalla átire áti buli no manedde en hoddúa. Hóde bóngu lati uggúa mari, ei hóde ikká nuwai, gauzun nuwai, hóde añí siri felaiyum, siri felaiyum hóde. Añí hóde rasta rasta señsai de hoi faros na? Kiyá? Bengottú fucá iín, adare alor bordac gorí no fare, añcthuainni bordac no fare, 2000 tor mazé baiccá, e saá de bóle bengor galot fucá ekkán. Thac gorí dui théngor uore bóle engori benge hotá hoór bisaror mazé. Saádde bengor galot foicá ekkán. Ita foicá loi félai ze, buçó gorí foicá loi félai, emotto bóle beng nice fori giyói. Ar notiya. Adá riyal foicár bóle tíail dibo, en hoitó saádde ri Bormaye mesal yián héçe ainné. Eto dec ekkánot, hoçé 40,000 square mile ola dec ekkán zodi mokoddima goijjé en hoilé, yián beci bafe de hotá en hoddúa. Decót tará utal tal gorí dódde. Yar baade Gambiyar razaye Yahaya Jammeh hoódde íte Gambiyar mazé 20 bosór, 22 bosór anik razagiri goijjé de ho bosór. Raza, Gambiyar mazé raza óiyoré 20 bosór, 22 bosór, 22 bosór raza boni tái faijjil de hoór. Yar baade yó hoódde ki, yián hoódde Bormaiyó age Briticor fiçór tole aiccíl, Gambiyaiyó koloni gáigor tole aiccíl. Keén? Tóile ítara fiçór tole aiccíl, kintu ettót siro óiye, siro óiyoré baade hoódde 20 bosór, 22 bosór foijjonto tará hókumot goijjé. Hókumot ze goijjé, raza íbaye, Yahaya Jammeh hoódde íbaye. Tóile beca beci de asé, zulum goijjé de asé, mani beca beci zulum goijjé de asé. 1994 lóta 2016 fán, 1994 mazé tará azad goijjé, mani ki tará cúru goijjé rajniti, razagiri. Jammeh Yahaya hoódde híbaye 1994 lóta dóri 2016 fán accíl, óucók goijjíl íbaye en hoódde riya. 2016 fán tará eçe óucók óiye, raza boinné. Yéçe bútore Tamada hoódde híbaye diyán ham dóri raikké, Tamadaye, razaye de asé diyán ham dóri táikke. Diyán ham dóri táikke diyán honnán razar razagiri yó, militeri dhoóñrgiri yó. Min Aung Hlaing óiye diyán Wemi ya zibá niki baiththíka raza asé Bormar mazé, ítar yíano diniyan dóri raikké ezzone. Zibá Jammeh, Yahaya Jammeh en hoór, Yahaya Jammeh ye, toi, Yahaya Jammeh ye de asé diniyan ham dóri táikkil, taáke te zur gorí aró culum gorí fare fán en hoódde. Tóile íte aró, íte diniyanor pawar loiyóre, razar pawar edde, militeri pawar diniyan loi, híte decór kanun ókkolóre bodoli, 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 bodoli beggín tar uzu goijjé. Tar uzu goríyoré, yar baade aró ki goijjé de hoódde, híte culum gorédde bicí yíanolla bóliyoré decóitta ókkol bicí de asé, mani giyói roiyé. Bekuf boner, din bodin bekuf boner, bekuf banar. Ítara hoódde ki foóila uitará koloni gáigor tole aiccílam de, boóut bála aiccílam. Foóila de ite de aró aiyóre zulum gorér, en hoódde ri. Tóile taré mokoddima félailó tar fiçé uore, yían ki? Tar fiçé óile te zettót bicí nuctán gorér en gorí tar fiçé uore mokoddima félailó de, foóila mokoddima óiye de ki, uggúa manúic maijjé de, 2004 or mazé uggúa hóbor guwala, Teddang Zamma ezzon, hóbor guwa ezzonoré maijjé, foóila mokoddima óiye de tallá yían. Saf saf maijjé, saf saf maijjé de tallá yían. 2005 or mazé 56 zoinna uggúa, 2005 or mazé 56 zoinna uggúa, ene fara bani táikke de, éilla uggúa hodún manúic. Te 56 zon iín hoóde uitarár militeri accíl de, foóila accíl de, ítara hoóde militeri accíl de buli hoiyóre, e uore uggúa 56 zon mari felailó. Tóile diyan, yar baade areggúa hoódde ki, areggúa hóbor olaré, Amerikan hóbor ola duizonoré, de asé tukura tukura goríyoré mailló. Maijjé de maijjé, hono hoór tukura tukura goijjé. Hoówa naiye, tinná naiye. E tinná naiye loi híte bazi giyói. Ítarar decór mazé giya goijjé. Saif Sere Apu uggúa nelaiyóre tarár decótti noiya uggúa Saif Sere Apu, hintu ar, giyattú de asé international officeottú miyaiyóre Saif Sere Apu uggúa nelai tará aniyóre saisse goredde sue, mane endila zendila ibá zendila Aung San Suu Kyi re, "Hum tum ki dabbe mein bandi ho." Zibá goréra. Te ibá ítarar decór raza ibáre yó de asé, komiti uggúa bandiyóre saik gora cúru goijjé. Saik goredde eçé tinnán mosibot de asé, tar fiçé uore uçí giyói, híyanolla buli te goli giyói. Ene, tóile ehón hoitó saádde ki Bormar, de asé media ziín asé iíne hóde giyói, Añárar loiyóre, añárar militariye, ín dunúzon midiya ola boiccé dé. Dunúzon midiya ola boiccé dé, RFA mazé, midiya ola dunúzone ín gorédde. Ekzonoré ekzone buzar, ekzonoré ekzone, de asé, ekzone hoó, ekzone fúne, ekzone mate, ekzone juab de, héen gorédde. Toi tará baáror manúic no. Tóile hoóde tarár dec loi, añárar dec loi, honókkan baza nái de éçe, tará añárálla moddima goijjé. Tará loi, añára loi ore honókkan ki nái, baza suimu nái. Yar baade tarár decór razaré zeéngorí moddima sui goijjé, military zeéngorí moddima sui goijjé, moddima baindé, héndilla yó añárar decór mazé óiye de asé né náki nái hoóde yían ekká tui hoó sai. Ekzonoré ekzone hoódde. Hoóde añárar decór mazé héndilla asé fán laanne. Ó decóitta ókkol hoóde tuáñra fúinno. Hoóde saáiya hoóde añár decór mazé hoóde héndilla asé fán laanne. Añár decór military hoóde zulúm goijjé né. Aró bóle ki gorá foittó, en hoódde ítar hókumot soledde yala. Daily, fottí din, fottí din, 100 foijjonto maiyafuain aníyore íte de asé, bola zure adomabazi goittó. Ingirazir mazé rape goittó en hoódde ri. Cót cót maiyafuain dóri dóri ainto, e decór raza ze Jamiya, Yahaya Jamiya asé, íte Jamma, íte de asé aníyore, ítara ainto, íte de asé zena goittó. Rape goittó, bola zure adomabazi goittó, cót cót maiyafuain hoóde yían goittó. Añár decór hoóde military ín goijjé né, añár decór ana olaye hoóde ín goijjé né, hoóde decóitta ókkol tuáñra fúno saiya. Acá gorí hoóde mottí ín goijjé fán nolager. Tóile yá ekkán mamela asé. Aró hoódde ki, ICC r mazé zibá moddima kúloinna, goróinna, songura goróinna asé. Ibá yó Fatou Bensouda hoóde híba ó hoçiyar Gambiyar decór. Hoóde híba ó eriyar, híntu táiyore goródde en hoór. Te en hoilé cisiyán bába foredde añárattí. Ítara, ítarar fisé foredde yíanolla bóli óne añára ki boitta tarare ósi fari, tarare añáralla bóli óne keéngorí eri di fari, mumikká loi zai fari. Aró OIC r Islamic Organization zibá asé, híbare yó bazáiye, híbare, híbaye gorédde, hoódde yían, hoódde yían, kiyólla hoódde, híbaye de asé, musolman ókkolor beggúnor zimma asé, híbar uore hétolla híbaye gorá bad de, híbaye gorédde, en hoiyóre de asé, kissú awaz tulé de, yían mani óilde ki, decóitta ókkolore hoódde tuáñra cisi ínore de asé follow goró, ínolla hórtal goró, ínolla mamela goríbolla kucíc goró, hotá héndilla ekkán cíkai der fán mor andazor mazé héndilla lage. Baki onora beggúne kiyal goríyore ki hoódde, mainottú ki aiyédde, ki hoódde, ki gorá foredde, ki óibo de yían cisi ínore de asé, onora mumikká loi zai faron nan beci behétor asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.